mä tulin nämä vinkälää koostepakkilijärjellä. No, mä en tiedä, kun sä poitan sen. Että, näkemistä. Lampis liivaa rantkeset paatte. Joo, pats. Joo. Mutta tällä se inglesi. Turn back. Olemme joutuneet siihen maha jaettu puolelta. Wow! Meidän polti soittaja on myös natukkana eksinut. Mulla oli yhä photoshootin jaoks vajaa sitä rulaa. Ja nyt mä oon jäänyt vähän niinku kaikille inimestelle ja kaikki tuolla asioita ja vastaa sun aika. Hello! Oh, mä olen niin Ukraina tänään. Mä lähden vahvaita sokkisahtli videoit filmimaan. Mä olen välillä 12 astana pois setkällä. Ciao! Joo, paitsi että me sai pitää. Mitä hello! Niin, mä pakkasin natukke kyläkosti kaasa. Ja hakkaamme Pärnusse minemaan. Mekin 4 tunnin pärast vist. Tšau, noorukkid! Two types of people. Seikkaluset! Miks sä ei fokusta taivasta? Olemme jõudnud suvepealinna Pärnusse. Farmer boy outfit check. Weekend. No nii, hakkame sauna ehitama. Põmst valmis. Sest... mingid jalgadega külmkapid jälle haibivad seal. Kas sa oled põldu? Mis on Jaani tuli või? Mhm. Oh! Rohu tirtas. Seal on neid, mitte siin. Hello. Tuli siia. Valge hägune. Täna lapsed kohal kõik. Külarahvas suundub Marsa peale. Astume siis edasi. Tere! Järjekordsed pildid filmitud, pildistatud. Vaata, ma näitan teile, mis siin kirjas ka on. Lähme nüüd avastame telliskivi. Mingit asjandust. Siin on nii hea valgus. Kas me võime siin ka teha paar tükki? Vau! Kõige tegi pilistama. Tere varohommikud kõigile! Me näeme välja nüüd kohal, et me kõrneme teile. Me lähme nüüd vahvad sokki-kontenti filmima jälle. Vaadad, kui lähed, et sokke. Kolli pole näha midagi ka. Oleme jõudnud sokki videoid filmima.
tere varahommikut kõigile! Natuke ilus taevas. Me filmisime just ühte vahvat YouTube videot teile sügiseks, sest mina olen tubli õppipoiss ja siis mul pole aega kõrvaliste asjadega tegelenud. Many exciting videod coming soon. Hello! On kätte jõudnud juuli lõpp ja esimesed koolikohustused jõuavad kätte. Nagu te võibolla teate, siis ma olen sügisel appimus murrates sellist häält, et... Okei, ma sõidan mäest alla, siis ma räägin teiega edasi. Hello! Appi! Igatahes, ma olen sügisel siis turundusklubis sisetiimi juht ja täna on meil esimene miiting. Nii et tulge kõik turundusklubisse! Bye bye! Asseni, joo, patsi! Ma unustasin mainida. Võsu festivalile! Siin me siis magame, jah? Jah. Nice. Juhu! Kooli asjad! Võt pakista. Mul on vaja kukleid kindlasti jälle. Meil on sellised Lucky Lore kinkakaardid, mis aeguvad homme ära. Jah, ma loosin välja. Igatahes me peaksime kellelegi need ära andma, sest need aeguvad homme. Tere, kas te Lucky Lore kinkakaarte soovite? Aitäh! Panen stooris, et ma võid tulge Ameerika Selverisse. Või leiva automaadi peal, näete. See on see kui telgiga. Vaatamisväärsused. Võsu reede uubari ees. Igatahes ma oleme jõudnud Rakverre. Vaadake, terve Võsu on nagu täis parkitud, sest nad põhjad see aasta VIP parkla pileti mingi lakke. Jaa, laulgeid praegu. Me telgime siin auto teie kõrval. Aga ega siis inimesi ära ja et... Kus on silt, et ei tohi telkida? Saame seene suppi teha. Näe siin. See on minu hommikusöök. Mul on seal joogi, seal on mingi kohvi. Vaadake, kuidas päikseline ilm uues on. Ja nüüd ma saan oma päikese patareiga akku panka laadida. Kell on 10 hommikul ja rahvamassid juba poes. Pange üks järjekord. Lahedad järjekorras. Me filmisime just väga lahedad TikToki. Behind the scenes. Wow, vaadake, siin on kohalik turgi säägi. Juhuu, ma võtsin vegan wrapi. Wii! Vaata, tulebki! No tule siia! Ma saan seda täis peaga selle! Maybe. Põks jah. Teised mängivad ja sa vaatad reklaam. Meil sai autolakku tühjaks. Nüüd me lähme küsime midagi kuskil. Krokodile palaga abistataks ikka. Krokodilid leiatab, võin õjata teist. Oh, pilved all on ka kohal, vaadake. Lähme vaatame terve küla läbi. Kas teil krokodille juhuslikult on? Aku on hoopis tagatuli välja. Me oleme
oleme siis siin Võsu rannafestil 2022. Siin on läinud Lexus pekki ja praegu aitab meid siin Pemm. PMV 608 PKS. Vaatame, kas auto annab tööle või asja on ainult auto võtmes. Eks see uudis selgub peagi. Jääge meiega eetrisse, kohtume 5 minutit. No proovime. Oota näite särki. Nice. Korras. Me oleme lahked inimesed. Ja me viime selle teenuse eest paar jooki ka onudele. Thanks, mees. No hommik, patsid. Võilil, selle hoia viimane. Oh. Hello. Mine koju. Kolmas päev. Täna on pood tühi kuidagi inimestest. Oh my god. Juhu. Me hetkel söögi kohta. Ja apoteeka. Silustuudi. Oh, päts midagi. Sinna me lähme iga tahes, sest seal oli palju vegan valikuid. Wow. Oleme jõudnud Väike-Maarjasse. Oleme jõudnud kuskile järve äärde. Wow. Juhu! Mis seal krampis on? Puusad. Puusad krampis. Juhu! Tere, mul see vahepeal aku tühjaks, aga oleme jõudnud Tartusse. Juhu! Väga lit pidu oli. Okei, bye! Ma väsisin ära, siis ma tõin siia põllu peal istuma. Ma juba ütlesin bye, nüüd ma filmin edasi. Okei, bye! Suppe. Not prego.